Bukhukjuk Elizabeth koloi je kajanga naimano tui je controversy choli tonglaimani bo kajangna tui chini tiprasa o kok banglai tonglaimani kubun chela bai kajanga nai hwnwi tai baksa borok lok hinlai tonglaimani je bini kailabari amo fake si rok hwnwi ba kailabari cancel wngkha rok hwnwi salai tonglaimani tini finally bini kailabari ni video footage ba picture leak wngkha ba viral wngkha hinui mano norbo nugui mankhana video ni screen o bini kailabari ni video ni photo ba mangpili nang bwskango ang tui faikha hingka khe je kok silhajak tongmani je bini kailabari fake ba cancel wngkha himani amo joto rong wngkha bini kailabari wngui no thangkha Assam ni jela himanshu das bai hingkai chini bukhukjuk ni kailabari bo wngkha confirm no wngkha fake ya tai cancel wnglia tai chini bukhukjuk Elizabeth koloi kasik kajakha hingkai ba chungbo chini yangtui wisir sino hamari rwsino kaham kwrwng tongtu suki family tongtu tai nukhung kaham tongtu tebo kaham kwrwng tongwi thangdi amsungno chung chini engphajing tui sanai tamoni hingkai bo jefuru kubun haste ni kubun dophani borok bai kajangna naio hwnwi jefuru chimi social media o bini kaisa invitation card viral wnggo ba bo bai himanshu das ni kaisa video photo viral wnggo afuru chimi no borok rok bono nasilajak tongbaimani jolijak tongbaimani bini sombonde hamya hamya kok sai tongmani hamya hamya comment khai tongmani hamya ni bisingo chung bono kaham hamari yapharo tamoni hingkhe joto borok no nukhung kwtal khana thangkhai lukurok ba joto borok rok no nukhung kwtal khanai borok rok no hamari sirwo ashirwad sirwo hamya rwya swraimung rwya hingkhe chungbo chini bukhukjuk no hamari tai ashirwad rwo bo kaham kwrwng nukhung naithok wngwi khai thangtu hwnwi tai baksa borok to ani video nukha kai chini bukhukjuk Elizabeth no to borok rok kwbangma no cholijak tongkha bono to hamya hamya jotono hinui tongkha tai baksa borok bo ani video nukha kai phai comment hamya hamya hinui rwphai mano je nungkhai sabo wngkha nung tamni bagui bono hamari rwkha hinui hingkhe ang borok rok no khai sana uchungo je hamari rwnani kebo nini ani kwrwi nangya tamni hingkhe hamari wngkha kaisa borok ni bwkha bai rwmani chung borok no thangwi baithang chubai maya phano kisalai phano chung chini khuk kaham bai borok no hamari rwnani amo se ani uansukmung tamni hingkhe ang amono uansugo je ang buini bagwi bisi kaham khaimai phano bisi kisu khaimai phano kisalai bwkhao bai khugole ang borok ni bagwi kisa kaham hintu tei kisa kaham achibai rwi mano amsukno ang uansugo tai norok bo je jolijaknai tongnai rok bono norok bono hamari ashirwad rwi maya phano khukbai hamya bo tai swraimung bo ta rwdi tamoni hingkhe chung kebono hamya hwnani amo kokya taboni hingkhe joto borok no chung kaham tongwi thangmani uchungo joto borok no kaham tongwi jibon par wngwi thangna uansugo hingka khai amsukno sana uchungo norok bo bono ashirwad hamari rwi maya phano khuk hamya bo ta rwdi amsukno ang sanani tei amsukno ani koimung hingkhe amsuk sawui ang ani video no ma pari sanai norok ani video no chajakkhai like subscribe share khai di।